is crann náisiúnta na hÉireann é an Dair Ghaelach. Fásan daracha go 40 méadar in Éirinn, agus maran siad suas le 1,000 bliain. Sa chláir seo, bé mán chun na Chill Airne a gcuirt ar an Dair Ghaelach agus crann neamhchoitianta an Caithne. Crann na hÉireann, tidín ag gCill Airne.